Ekitabo kya Zaaburi eshuura ya ana n'ina. Okwijuka embabazi za Ruhanga eza ira oku zirikugumya omutima gw'omuntu ori omu busaasi. Aha mukuru w'abeeshongozi, ekyeshongoro kya Beene Koora ekyagunziirwe n'obwengye. Ai Ruhanga, tukeehurira n'amatu gaitu, baatatenkuriitwe baatugambira ebi waakozire omu bunaku bwabo omu biro bya ira. Amahanga okagabingamu n'omukono gwawe, kwonka bo waabareeta baatuuramu. Okabonabonesa abanyamahanga, kwonka bo waababuzya omu nsi. Ahakuba rurara yaabo tiyo yaabakubwize ensi, kandi n'omukono gwabo tigwo gwabajunire, kureka omukono gwawe gwa buryo n'amaani gaawe, n'omushana gw'amaisho gaawe, ahakuba okabeekundira. Ruhanga wangye niiwe Mukama wangye, ragiira Yakobo asingure. Niiwe oritubaasisa kuteera ahansi abazigu baitu, n'eiziina ryawe niryo rirituha amaani g'okuribatiirira abarikuturwanisa. Ahakuba tindyesiga buta bwangye, kandi na rurara yangye tiyo erinjuna. Kureka niiwe waatujunire ababisha baitu, okakwatsa enshoni abarikutwanga. Tutuura nitwehimbisiza omuri Ruhanga, kandi turyasiima eiziina ryawe ebiro byona. Sela. Kwonka mbwenu otunagire, waatuhemura, tokihurira na ngabo zaitu. Otureeteire okubingwa abazigu, n'abarikutwanga batwenyagiire. Otuhaireyo nk'entaama z'okubaagwa, waatutaataanisiza omu mahanga. Abantu baawe obatunziremu busha, obuguzi bwabo tibwine ki bukwongyeireho. Otuhindwire ekijumo ahari bataahi baitu, ekirikugaywa kandi eky'okugaaniiza aha batwehinguririize. Otugizire eky'okucweraho efumu omu mahanga, abu abantu bazongoreza emitwe. Nsiiba n'ekihemu eizooba ryona, n'enshoni zinshwekire aha maisho, ahabw'ebigambo bi orikungaaniiza nanjuma, n'ahabw'omuzigu n'orikumpoora. Ebyo byona n'obu biraabe byatuhikireho, kwonka titurakwebirwe, n'obu kwakuba okwita endagaano yaawe. Emitima yaitu teragarukire nyima, n'ebigyere byaitu tibirateishukire muhanda gwawe. Ebyakukureeteire okutuhendagurira omu maaya g'emishega n'okutushweka ekibunda ky'okufa. Kuri twayebirwe eiziina rya Ruhanga waitu, nari tukaimukiza baaruhanga abandi emikono yaitu, ekyo Ruhanga takukimanyire? Ahakuba amanya ebisherekirwe omu mitima. Eego, ahabwawe nitwitwa eizooba ryona, nituteekateekwaho nk'entaama z'okubaagwa. Sisiimuka, ai Mukama, ogwezegyeziibwe ki? Imuka, otatunagira kimwe. Ahabw'enki otwehugize, okeebwa okubonabona n'okwitwa kubi kwaitu? Ahakuba amagara gaitu gainami ahansi omu mucuucu, n'emibiri yaitu ehikiire kimwe aha itaka. Imuka otuhwere, otucungure ahabw'embabazi zaawe.